So kadungai pé réngama, hokké sé oko oko gamigé émdohon ngosin kinamang, hokké katok sémpé. Jur jur pé sumna létak, hokké kokki pénamé, hokké gamik sé oko gamigé. Mosang gamigé, sé onnung kokki pétak, hokké sé, dípé mane ladu son bulu kokimada émdak, hokké sé yakan mosangé. Sémsin nolu kanggela price dém lulaipé édídan, hokké dékoi dung sé simple. Sé kadungai pé pajok jura émna sé riyé dung, hokké ekké dung. Sé 100 namé sémpé simple pésin dung. Réngama nolu video sém kamango dapé ngolu ukum kítí lo kapé poisa kamai ladak ji ajjoko kapolai. Sé kadungai pé réngama siyahi color, hokké supak mibu galuk summola létung. Ngok légapé sin sumdung, hokké sékai lagidang mílo siyahi color rok mane séka séko galudan. Contact layé. Hokké réngama katoi pé supak ukum talang olopé kapolai. Lékoda kumpa sudungku, All Local Vlog sém méboné takam Mising réngam logote ngok ajon arum nopé. Réngama nolu silok video sok bikhoi sém kala kindungai pé. Bihekké supak ngolukké hari gingat tobong, dolung lok néng ommangé jiyori lokké dori. Supak aké ukum kítí lo bulu hégé sumna haipei bijila. Hégériya kola bulu sumtak ladung so édémpila supak. Silo channel juge aké ukum arang so nolum video sém mobi banam pidung. Jihetu nolu kindungai pé, ngolum permanent pé mane bepari ko lagida. Bepari mane sékoi dakom dolung lokké kadu mílo sékai kanggela. Relai pé aru sékai dukan moné dumílo nolu ngolum contact gela relai pé. Sukké tu season é ebong émpa dak sukké ngolukké Bihu atíla gído Haliya é Bohag Bihu émna. Dékoi supak January omoiso haipei, ngolu kala dungai, ngolu sin kotíla dungai, prai maje maje mane ngolu pak kodagai. So émpidaggom supak ngolukké déko supak stock la létakku émpila, lagidodo pangkumang émpa dak karon bepari é haipé mane, dolung sok bepari é dung karon lage émna kopé émdak do bulu mane gíkumang so édémpila aé, ngok channel juge ba ngo mane ngok contact number kokki nolum silo. To kadungai pé ngok number dém bigela video sém mane mobi panam pidung. Nolu okolokkai kadaggom nolu ba sékai ege gasor koné dukan ba sékai kangkin dumílo nolu, jate share bilang sé video sém sékai aropé mane, egeriya sékai répéné dumílo sékai dukan kulin dumílo. Nolu kala épé supak kapin kapin design solila dujin nolu mane aé order bila épé ngom contact gela je kapin design solil dun ba kapin style solil duji. Hokké ngolukké gutei dolung sé dékko sumna dung jiyori lokké buari é hokké. Nolu laginam dém mane contact gela order bilayé hokké ngolu parile mane delivery biyé. Oko jaga dokké nolu bunye ji ngolu bombila gíyé. Hokké just mane silok video monam bikhoi dé sémmo pé mane permanent pé ngolum, bepari ko lagidak mane ngoluk, sémpin sumkumna lénam kílí sém labom bipé lagidak. Jihetu ngolu ukum so sémpé pirsila lé pémna summa ngolu kopak pémna sumtung. So édémpila, séko mane kadu ji nolu appíngé, té share ka munsugela, mane sé egeriya kílí sém nolu régela kola dopé ajjoko hubidangko ibilang hokké kapolai. So kadungai pé réngama hokké sé oko oko gamigé émdohon ngosin kinamang hokké katok sémpé. Jur jur pé sumna létak hokké riya aké riyong asin. Hokké mosang ege oko oko yahon. Hok aru sumpé émna tílé honnompak réla létak. Éré, gero style émda gero style. Nuni é. Nuni kokki gero style émdak he. Hokké hérém komílo adi lokom da. 2500. So réngama ngoluk kinkam dopé mane ngoluk dolung sok bepari kílí dé koyoké, nuni kokki pénam mane gero style 2500 ko ladak émdak hokké jat, nolu adipé laladan nolu mane contact gela ngom tatlangku hokké séka. 4500. Sé 4500 émdak hokké sé oko, nuni kokki pénamé hokké gamik sé oko gamik émdak. Mosang gamigé. Hokké kadungai pé aipé mehnot dak émdak 4500 émdak hokké nolu adipé biladan, contact lang hokké aru. Sé líné mosangé katok. Sé líné mosangé. Sé jur tiko. Jur tiko. Sé onnung kokki pétak hokké sé. Dípé mane ladu son bulu kokimada émdak hokké sumna létak nolu kindomílo nissoy contact gela ngom tatlangka. Líné mosang, hokké sin ajiné bottané mosang ko dudak émdak. Hokké aru Oke sé yakan mosangko. Oke sé yakan mosangé. Sémsin nolu kanggela price dém lulaipé tídan. Oke dékoi dung sé simple. Mane sémpé. Sé kadungaipé pajok jura émna sé ríyé dung, oke ekké dung. Sé ek sonamé sémpé simple pésin dung. Oke logote nolu mane contact gela nolu order mílo lulíng mílo ngolu dékoi nolum kapí kapín style lagi lagi sumbiyépé. Oke silo just mane nolum léngkanpé podung ukum sokké sé ngok yamné dé. Oke aipé anu sudak jodihe nolum silo channel juge aiyopé mane jate bepar sé solipé lage ba ngoluk no ngoluk mane dolulok jiyoriye buariye sumgela ngolu ukum no pirra lélamapé mane ngolukkém silokkém silíng mane sékai bepariye rébom kub lage émna méla silo video juge lubi pénam pírung karon sémpin video mokímangai, sémpin ukum aralok mane egeria konam video mokímangai, silo first nolum mobuk bidung. Jate nolu mane roi ampopé hémmípé ngoluk dolulok layar tíla, bepar soli tíla dumola mílo ngolu sémmípé sumbi tíla duye, oke dékoi dung nolum appírém léngkan mabong. Video sém andépé mobidung jate ngolum permanent bepari ko lagidak. Oke réngama nolu kinduson kinmason ngo okolokké jin nolu kinma mílo lubidung. Jonai sokké, Jonai homosti ngolukké Dhemaji district poridak, oke nolu oko okolokké kaduji. Ngolu channel juge nolum delivery bipé émna mébidak. Karon ngo nolum misa yatpé émna video sém momang hoi ngokkésin channel ko dung. Channel juge roi ampopé jate nolu Dibrugarh, Tinsukia ba Guwahati, Dhemaji, oko okolokké kala duji nolum delivery bibiye. Nolum hopta do lagidangné ba nolum mahot lagidangné ngolu édíko dolu sé duji mane gutai gela hoi nolum bipé, video juge lupa bito. So débona réngama oke nolum misémpé mémapé silo mane emergency pé nolum silo ukum so rokompé video sém mobi pénam pikang jate sé sumkumna léna mege gasor kílí sém, nolu bepariye kala mane répak bipé lage ba ngolu roi ampopé sémmípé mane solila dulapé lage émna ménggela silok video sém sogolong mépodubong lumul luyar tomul méinsulang. Oke ríksulangkupé next video do Mising réngam.